Chiquitín se puso otra vez. Pues se lo siento. Oh, mi duenga. Oh. Está munando. Está causando un gigante. Está causando gigante. What? Más. Traigo más que... Yo. Toda la cartón, ¿ya? Toda. ¡Es tuya! Es un montón de... ¡Causa! Oh, sí. Lo estamos calentando, ¿verdad? Estamos calientitos, ¿ya? ¿Ah? Más fuego. Ahora sí, estamos calientitos. ¡Ah! Wow. Estoy calentito. ¿Por qué ando culicao? ¡Ay, comadre! ¡Guau! La causa. Este juego se llama La Causa de 39 noches. ¿Ya, pa? Algún día lo jugamos. Pero ahorita lo estamos jugando y aprueban cómo se juega, ¿verdad? ¿Verdad, pa? Hay mucho humo. Me voy quemando. Calientito. Realmente calientito. No. Acá no ocurre humo, pero acá está calientito, ¿verdad? La causa. No me enoje. ¡Oh, se está prendiendo la mareda! Está prendiendo la mareda. ¡Me estás quemando! Chicos, ya es de noche, miren. Y es de noche y la fogata está prendiendo. ¡La fogata está prendiendo! Fogata, calientita. Mis ojos, ¿qué ven esos ojos? Es fuego. Llama, en llamas. ¡Llama! ¡Llamen tus pies! Mira. Mentira. Ya. ¡Es que lo vas a apagar! Ya. Mira, La fogata. ¡Wow! ¿Qué ves esos ojos? está bien así. Sí, en ciego, allá hay que hacer la línea del círculo. ¿Cómo lo hacemos? ¿Cómo lo hacemos? Con madera. ¡Con ladrillos! No, es que en este ladrillo hay araña. Con
como están antiguos, pero podemos hacerlo con madera ya. Así, mira. Ahora sí, hay que hacer todos los tentículos. Por cada, hay que hacerlo así. ¿Y acá? ¿Qué están viendo esos ojos? ¿Qué están viendo esos ojos? ¿Apago? No lo apagues. ¿Está bien? No. ¿Se está apagando, creo? Creo que sí. Se está apagando. Mejor se está prendiendo la moneda. Hay mucho de más ya. Hay que echarlo más. Humo. Porque veo que es esos ojos. Chiquitines, ¿qué estás viendo esos ojos? Sí, mira la hoja. Es gigantesca. No. Chuchari, chanto. Con madera ya. ¿Se está apagando la madera? Se está prendiendo. A ver. ¿Hasta puede llegar a hacer humo por acá? ¿Estás grabando? Sí. ¡Guau! Para que no vea esos ojos, ¿ya? Solo lo graban. Allí está, papá. Pa, tú grabas. Ya. Ahora sí, chiquitadas. ¡La hojata! ¡La hojata! ¡La hojata! ¡Ja! La hojata. 99 noches en el bosque de la vida real. En la vida real. Ahora sí, sí. ¿Qué es eso? Toma. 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 Pa, estoy talando madera. Ya. Ya, échale madera, échale madera. Échale la madera. ¿Esto es madera? No, este no es madera, hijita. ¿Y esto sí? No, eso es botella. Hay que buscar más madera. A ver. ¿Esto es madera? Ahí está. A ver, Es ladrillo. a ver. Acompáñenme, pa. Sigamos el tiradero. ¡Caitán! Muy bien, Caitán. Caitán para el nosotros. Caitán para la fogata. Para la fogata. Oh, papá, estamos muy bien chetados, ¿verdad? ¿Verdad, pa? Ujú. Como esta cosa. No, por acá. Por acá toma el freno. Ven para este lado para que no te dé el humo. Por este lado. Oye, hay que echarle, agarra, voy a echarle más cartón. ¿Qué? Agarra para echarle más cartón. ¿Por qué se está apagando? Sí, se va a apagar. Ayuda, ayuda. ¿Y tú le echas? No. Mira, ahí hay un cartón chiquito, mira. Sí, será. Que lo podemos doblar. Por acá, por acá, por acá. Mételo un poco más, mételo un poco más. Ya.
Ese rompe, rompe. O ese más chiquito porque te quedó allá. Vamos a ver si ese rompe, ¿ya? Sí, ¿no quieres que lo rompa? ¿Para que se haga leña? ¿Ya? ¿Sí? ¿Se prenda? Sí. ¿Ya? Creo que todavía no. No está débil todavía. Ahora sí. Oh, esto acá. ¡Guau! ¡Guau! Esto por allí. Esto por allí. Chiquitines, está quedando genial. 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 ¿Cómo ves? De nuevo. ¿Quién hace así? ¿Quién hace así? ¿El guargo? Chiquitines, miren la fogata. Ojalá. Tú querías hacer la fogata, ¿no? Sí, ya estamos haciendo la fogata. Con eso vamos a cargar la fogata. Acá hay todavía más chiquito, mira. Wow, lo pagamos un montón, ¿verdad? Ayúdame a radiar los que son chiquitos. No soy Diego. Oh, ahí cayó. Cayó ahí. ¿Y en qué noche estamos? En el noche 5 ya los van a venir a sacar. Ya están los puntistas. Están que echan todavía la mareda. Por allí. Sí. Acá, Carlos. Toma una lanza, pa. Toma una lanza. Gracias, hijo, dame. Ahora sí, tengo otra lanza. Ahora sí. Acá solo vienen dos puntistas. Toma el otro. Está Ya. allá. Ajá. También puede entrar a la línea. ¡Atácalos! Atácalo, Santi.
Ataca, ataca. Mátalo, mátalo. ¡Ya lo maté! Ah, y me dio la gema. Lo voy a poner donde tú. Acá está tu ¡Ay, arma. me dio Ah. moneda! Me escondiste hasta quedar aquí. Lo voy a quemar. Lo voy a quemar. Ya lo quemé. Ahora sí. Y metí la gema. ¿Ya? Acá está tu arma, toma. Ahora sí. Mi lanza. Está pesado. ¿Está muy pesado? Voy a dejar mi arma por acá. Ya. Porque si alguien las quiere atacar y lo toma. Ya está a punto de romperse la fogata. Va a ser una fogata más grande. Sí. A ver. Uno. No. Mira, Asu. Dos. Se transformó la fogata. Uno. Nivel 2 fogata. Nivel 2 fogata. Va a pasar de nivel 2 a qué nivel. A 3. ¿Y hasta qué nivel hay? 4. Después de 5. Y después de 6. ¿Hasta qué nivel hay? Solo 6. ¿Solo 6? Sí. ¿Nada más? Sí. ¿Y el 7, 8, 9, 10 no hay incendio forestal? Mejor sí, porque esto solo es sí, con hacks. Es un nuevo juego con hacks. Ahora sí, le voy a poner un hacks. Y también le voy a poner. A ver, voy a buscar dónde hay hacks. Ah, ya encontré mi hack. Ya, a ver, que llegas. Que ya no había nivel 6. Y ahora lo puse 0. A ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ahora sí, ya le pongo instalar. Ya instaló. Y eso está jugando. Pero todavía está en nivel 2. Entonces debemos de esperar que esté A en ver, nivel 10. Graba la fogata. Lo voy a romper ya. No, Para poner otra fogata más nivel 3. ya. Ya lo rompiste. Ya lo rompiste. Ya lo rompiste, Yoyo. Ya lo rompiste. Una fogata nivel 3. Pa, ¿sabes qué? El grava parece que tu polo es blanco. El grava, cuando grabas, también parece tu polo que es blanco. No, tu chompa. ¿Así? Sí, Espera, voy a acomodar. creo que tu chompa no. Si no, tu polo. Se va a transformar una fogata nivel 4, 3. Y lo vas a ver ahorita. Nivel Dios. ¿Quieres que sea una fogata nivel Dios? Sí, pero nivel 10 significa Dios. Nivel 2. ¡Dos! Mira. Acá ya está. Nivel 3. Ya. Nivel 3. Nivel 4. Nivel 5. Nivel 6. Nivel 7. Nivel 8. Mira, graba. Nivel 10. ¡Wow! ¡Wow! ¡Putusazo! No hay que he visto una fogata en la vida real. ¿Nunca? No, nunca. ¿Primera vez? ¿Con tu Nunca. papá? Sí, por una vez sí lo he visto en la vida real. ¡Es súper increíble! ¿Es como 99 noches en el bosque? ¿O mejor? Pero mejorado, pero con hack. Con efectos 3D. Con efectos 3D. Con hack. ¿Quieres que se transforme en una fogata nivel 4? Sí.
hay que tirarle todo el cartón. No, voy a romper la otra madera. Ya, lo voy a poner en el cartón. Cámara. Mentira. No sé. No. Y el récord. Por ahí está. No le está bien. Sí, de hecho, ¿ya? No. Porque va a quemar todo. Sí, se va a quedar. No se va a prender. ¿Quieres prender bastante? No. ¿Quieres prender bastante o no? Es que así no. Y demoraría en pagar, ¿verdad? Un poco. ¿Quieres que prenda más? No. Ahora, ¿qué noche está? Y se hizo de día y podemos ver todo. Y tengo la hacha fuerte. Toma, tengo otra hacha fuerte. Porque usé comandos para tener. Así. Y ahora sí podemos hablar árboles gigantes. Me dio 3 señales. 1, 2 y 3. ¿Qué tal si lo llamas el círculo de voy a sacar esto. 1, 2 y 3. Ahora voy a sacar el otro. ¿Qué grabo yo? ¿Qué grabo yo? Ya. 1, 2 y 3. A ver. Cojo otro. 2 y 3. Agarro otro. 2 y 3. Ahora sí, ya le estamos chorreando. Bien. Oh, ahora estamos en el día 7. Y acá en el día 7 los van a venir 1, 2, 3, 4. 4 fuitistas a atacar. Ahora sí, ya los vine a atacar. Pero no pueden pasar a un fuitista por acá. Ahora sí. Ah, se está... Ya me aparece mi lanza. Ahora hago mi lanza y... ¡Toma el palazo! Yo la maté de un palazo. 4 palazos. Por acá no, porque acá fue tú. Entonces, 1, muérete ya. Y chao. ¿Cómo se llama lo que estás matando? Fuitistas. ¿Flautistas? No, fuitistas. ¿Fultistas? Sí. ¿Futbolistas? No, fuitistas. Ah, ya, fultistas. Ya vamos a subir el nivel de la fogata, ¿ya? Ya. Agarra un ratito. Ahora hago la gema y ahora hago la otra gema. Y ahora hago las 4 monedas y ya. Creció y no tanto. ¿No va a crecer más? No sea mucho fuego. ¿Cómo? Que no sea mucho fuego. ¿Que no sea mucho fuego? Sí, ¿Poco fuego? sí. Ya ven, para... Agarra, ven. Ven. Ven, hijo, por acá, ven. Para que no bote mucho humo, ven. A ver. Agarra. Santi, Viene, me mata acá. escúchame. Agarra para que no bote mucho humo. Ven. Agarra el celular. Agarra para yo romper la madera, ¿ya? Ya.
Listo, papá. Ju- ju- Está volando. Voy a romper la regla. ¡Oh, fue un hoyo! Grábame, grábame. Ahora sí, ¿Estás grabándome o no? sí. Pa, tú puedes. Tú puedes, tú puedes, tú puedes, tú puedes. Puedes, puedes, puedes. Tú puedes, puedes. Tú puedes. Ah, mira, ya está. Ahora sí, arranca. ¿Qué puedes hacer? Mami, ¿qué puedes? Mami, ¿qué puedes hacer? A ver. Cuidado. Para los jueguitos que me quieran tratar. Ah, sí. Sí. Listos los vamos con un kamikaze. Así matas a todos los autistas. Apunta estornudos. Sí. No, pero estamos en el día 10 y nos van a tocar. Mm. Voy a poner todas las semillas así. ¿En qué día estamos? 10. Uy, a ver, lo voy a parar, lo voy a parar. Agarra, agarra. Perdón. Uy. Jugari. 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 Ya está, ahora sí. Para que te haga nivel 5. Así chiquitinas, miren lo que quiero. Con la fogata, Chicos, ¿sienten aire con esto? ¿Sienten aire? Siento un ventilador. Así. Entonces, cuando me toca la frutita, se llenan las plantas. Y también pueden respirar eso. También puede hacer eso. Ahora sí, los maté. Pero uno se cayó abajo. Voy abajo. ¡Oh, ya se viene abajo! Tengo la gema de juitista. Vino 10 juitistas, pero ya la maté en el mismo tiempo. Arranco los 10 y las gemas para acá. Me quitaron. Y quemo los 10 juitistas. Y arranco las 10 monedas. Tengo 20 monedas. Mm. Y si hago esto con la fogata, sacamos, ¿ven? Pa, ¿puedes hacerlo tú esto más rápido? ¿Puedes hacerlo A ver, con la fogata? mira. Yo lo grabo. Papá.
pa. Ahora sí. Más rápido, más rápido. ¿Más rápido? Sí. Más rápido. Más rápido. Más rápido. Mira, más rápido, mira. Así no es más rápido con tus manos. Así llevo como 10 vueltas. Con mi mano. Así. Pero hazlo a la fogata. Ya. Y con esto, Mira, tanto. Ya. ¿Me estás grabando? ¿Y me grabas? ¿Por qué lo botaste? esto no sirve. No, pero acá nomás se despejito, porque alguien lo puede pisar y se va a resbalar. De ahí lo sacamos, ¿ya? No, lo voy a sacar de una vez, porque no vaya a ser que alguien suba. Por eso, si alguien sube, lo puede pisar. Ayúdanos ahí, Kiko. Alguien puede subir. Lo voy a poner allá. Allá no hay cambio. ¿Qué nivel es el juego? 10. ¿Y es un juego nivel 10? Está grande, ¿no? Y no hay nivel de 11, como no hay nivel de 100. ¿Hasta 10 nomás llega? Sí, es que tú dijiste 10. O dijiste 100. 10 o 100 quieres. Quiero nivel 1000 de fuego. Así que llega hasta la luna. Lo voy a hackear la foto. Es que yo nací 1000 y ya. Me voy a poner nivel 1000. ¡Ya está en nivel 1000! ¿Que se puede hackear el fuego? ¿Que en el juego se puede hackear el fuego? Sí, con hacks. ¿Y así no aburre? No. Usa hacks para matar a todos los cultistas un día en el mismo. ¿Quién usa? Los hackers que siempre están haciendo terrorífico el juego. Pero también puedes usar hacks para ilusionar a imprimir a la puerta. ¿Y para qué juegan entonces si usan hacks? Para hacks y los que usan hacks pues es solo para jugar y hacer lo que ganes la partida. Es todo facilito. Todo fácil. De ahí se aburren. Sí, y juegan otro juego con hacks. ¡Oh! Me voy a sentar acá, porque hay un asiento para 91 noches. ¿Y de ahí qué sigue? ¿Qué noche estamos? Noche 1000. ¿Y qué viene ya? Creo que ya hay que despedirnos de los chiquitines. Sí. Chiquitines, si les gustó el video de hoy día de hoy, pues chao.